N'obu hatariho kucondooza okurikworeka obwingi bw'ebipiira n'ebicupa ebiri omu nyanja ya Albert aha rubaju rwa disiturikiti ya Hoima, abashohi aha mwaro gwa Kijangi nibagira ngu enkwata mbi yaabyo erugiriireho omuhendo gw'ebyenyanja okukyendeera. Fred Bigirwa ori ceyamaani w'omwaro ogu naagira ngu ebicupa nibyija aha nyanja okurabira omu bashuubuzi b'ebyokunywa reero ahabwa buri omwe kunaga ahu yaashanga nibihenderera omu nyanja. Baitu hati twali nitwetagisibwa kakuba baraija bakatukorra ekiinazi eki ekindi ekikooto ky'okuteekamu ebintu ebi. Twija kuba nituteeka ekiragiro buli muntu weena ateeke omu kasaho nukwo naagenda abiseesa aho babirarraga kanye nitugenda tubyokya. Kiri nkaitwe rundi abekulembezi ba chairman nk'aba kansala tufunaga ekiro mu week oba mu mwezi turaba mu bantu tusoroza obucupa obwo nukwo nituba tubaho nambere tukubuteeka nitubwokya. Martin Musoke, ori omushohi aha nyanja ya Albert naagira ngu abashohi baingi nibakoresa obucupa kutega obutimba ahabw'obutagira sente z'okugura eby'okubahweraho okutegyesa obutimba. Lwa mbeera ya nfuna nti omuntu w'agulira akatimba ako akozesa obutimba busatu ng'abuguza 100,000. Akatimba kaba nga mu 30,000 oba 3 kitundu. Okiraba ndowooza. Kakati ate omuntu omu agenda okugula obutimba buli obunene bwe nkugambye kati gavumenti bweyagala okukola eryato ekitono ennyo obeera mu miliyoni nga 10. Kubanga ekitono ennyo yingini ekozeeko egula miliyoni 3.5 4. Obutimba bwennyini bukwetaagisa miliyoni nga 4. Bw'ogattako eryato kati eryato okulima liba miliyoni 3 zo miliyoni 10 ze nkugamba. Ate tasobola. Gavumenti ejje tuteereho obulyo habwokuba twikaire hanu na gavumenti yenyini teina kyona kyo tuyambire kuyiha kutumiga bumiga ekusanga omusaija muzeeyi aine akaato kaye n'omwana we nukakuherera school fees nibakaye nibakaata obutimba nibabwokya. Chairman Fred Bigirwa na kansara w'omurika gwa Tonya Annet Faida naagira ngu hariho barikukora burungi bwansi bakoosya obucupa obu kwonka ngu ahabw'obwingi bwabwo nibubakiza emikono. We are the same people who brings them. In case if we buy like a soda or water, you take it, you drink all, then you buy it. You can put it somewhere like that, you go. Gashakwa Nuwagaba Ambrose Katoto.